тапшырыуын ҡараусы дуҫтар! Сәләм, дуҫтар! Ҡалабыҙҙың иң оло мәктәптәренең береһе булған 1-нсе һынлы мәктәптең тарихы, тормошо менән һеҙҙе таныштыралар. Мин Хәлит Ҡунар. Мин Ҡунаҡбаева Фәнзилә. Сибай энциклопедияһы мәғлүмәттәре буйынса, беҙҙең мәктәптең тарихы 1926 йылдан башлана. Беҙҙең уҡыған мәктәбебеҙ 1956 йылдан эшләй. Ләкин Сибай ҡалаһы үҫә, уҡыусы балалар һаны арта бара. Һәм 1993 йылда айырым бер мәктәп булырҙай төкөтмә төҙөлә. Илнар, ҙурайтылған мәктәптең мәйҙаны күпме тип уйлайһың? Белмәйем. Энциклопедияла күрһәтелгәнсә, хәҙер мәктәптең мәйҙаны 7000 квадрат метр. Вәт! Ого! Ә һин беләһеңме, мәктәптә бөгөн нисә уҡыусы белем ала? Беләм, 792 уҡыусы бар. 1954-2014 йылдар исендә генә мәктәпте 3000-дән ашыу уҡыусы тамамлаған. Ярмөхәмәтов Зиннур Ғобайҙулла улы, Хәмитов Хөснулла Лотфулла улы, Хәйруллин Илгиз Рәхимйән улы кеүек арҙаҡлы шәхестәр ҙә 1-нсе мәктәптә уҡығандар. 60 йыл эсендә генә мәктәпте 55 уҡыусы алтын миҙалға бөткән. Уҡыу хеҙмәте тураһында шағир Әсҡәл Әхмәтхужа бик матур һүҙҙәр әйткән. Кластарҙа зиһен аң үҫтерә балалар. Алған белемдәре саф алтын. Алмаш үҫә, илгә дан өҫтәрлек. Заман йөгөн иңгә йөкмәрлек. Сибай ҡалаһында 2015-2016 уҡыу йылына 2 президент стипендияты иғлан ителде. Икеһе лә беҙҙең 1-нсе мәктәптән. Тик 5-кә генә уҡыуы ауырҙыр инде. Юҡ, хәҙер ҙә тик 5-кә генә уҡыған уҡыусылар бик күп. Әйҙәгеҙ стендты ҡарайыҡ. Бына беҙҙең мәктәптең ғорурлыҡтары. Сидоренко Дарья, Охотникова Виктория, Кадырова Владислава. Беҙҙең кластан да Солтанова Наҙгөл, Ҡыҙарбәкова Регина, мин тик 5-кә генә уҡыйбыҙ. Һеҙ әле 5-нсе генә класта, ә 11-нсе класты бөткәнсе 5-кә генә уҡығандар кемдәр икән? Мин беләм, президент стипендиаттарының береһе Дарья Сидоренко. Әйҙә унан һорайыҡ. Әйҙә. Һаумыһығыҙ. Дарья, сәләм. Сәләм. Һин башҡортса аңлайһыңмы? Аңлайым. Тик 5-кә генә уҡыуы ауыр түгелме? Ауыр. Ләкин тырышырға кәрәк. Күп уҡырға, компьютер менән эшләй белергә кәрәк. Башҡортса аңлағас, һөйләгәс, конкурс, олимпиадаларҙа ҡатнашаһыңдыр? Башҡорт олимпиадалар 8-9 кластарда ҡатнаштым. 2014 йылда олимпиадала Абдулхак Идибаевтың шиғырын ятланым. Беҙгә лә һөйләп ишеттер әле. Нимә һуң ғүмер? Ағым һыуҙай, һиҙҙермәйсә аҡҡан йылдармы? Әллә шул йылдарҙың төҫө булып, еңгә уйылып ҡалған мондармы? Нимә һуң ғүмер? Кисереүме, йән рәхәтем, күңел яраһын? Әллә күкрәй үтәүме ул? Йәшәү менән үлем араһын. Афарин, Дарья. Һиңә рәхмәт. Һаулыҡ тор. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.
стипендиатың булыу менән котлайм. Рәхмәт. Безнең мәктәптә иң төп бурысыбыз укырга, шуңа бишлеккә генә тырышам укырга. Мин президент стипендиаты булу өчен бик шат. Курайда шәп уйнайың. Кайда өйрәндең? Мин балалар сәнгать мәктәбендә укыйм. Минең мәктәптә минең Халимулла Халил улы укыта. Һин ике мәктәптә укыйһың, төрле конкурстарда катнашаһың. Улай тыгын график һинең һаулыгыңды зыян итмәйме? Кистәрдән мин карате секциясына йөрим. Магнитогорскта алакка тапкыр мин беренче урынлыкты алдым. Шәп кешең Әнүәр, һинән үрнәк алыр кирәк. Уңыштар һиңә. Рәхмәт. Әйбәт тапа, төгәрәк тапа. Бына инде юл тапалды. Ярганакка юл азалды. Хәзер инде кызларны да сакырырга була. Әйдә, китик. Әйтегез әле, ошо карыгы кайда агып төшә? Төяләт елгагына. Артабан был һыудар кайда агып төшә? Төяләт елгаһы, Урал елгаһына. Урал елгаһы Каспий нигезенә куя. Шулай шул, ошо елгалар диңгез буенда күп авыл калалар урнашкан. Уларның барыһына ла таза һыу кирәк. Улай булгас, Төяләт бездән йөр моң алып китер. Әнүәр, һыҙҙырт ҡурайыңды. Булау! Йылан төш биргә көйрәм була бит. Була ул? Бейінік та һауалайып та кайтайык инде. Ҡарағыҙ әле, ҡарағыҙ, ҡалай сылтырап ҡына ағып ята. Ололар әйтеүенсә, дарья таҙалығы өсөн Гөлниса, Ғилминиса исемле фәрештәләр яуаплы. Рәхмәт инде Гөлниса, Ғилминиса һыу фәрештәләренә. Рәхмәт, Гөлниса, Ғилминиса, һыу фәрештәләренә. Рәхмәт, Гөлниса, Ғилминиса, һыу фәрештәләренә. Балалар, әһеҙ беләгеҙме һыу аҡҡанда нимә тип аға? Юҡсы. Белмәйбеҙ. Ололар әйтеүенсә, ағын һыу тәғәлләмин, ғөлидәмин, тәғәлләмин, ғөлидәмин тип аға икән. Шуға ла сүместеме, биҙрәнеме ҡапыл тығырға ярамай, дарья рәмйәй, уның әйтеүен өҙәләр бит. Бына ошолай итеп ипләп кенә ағымға ҡаршы ҡуйып һыуҙы алабыҙ. Ипләберәк, үләнгә тигеҙмәй генә. Аһыуҙан ҡайтҡанда ҡыҙҙар кем сайпылтмай ғына алып ҡайта тип ярыша торғайнылар. Ҡалай матур тамаша. Әбейеүсеһе кем? Ул Илхан. Илхан! Сәләм, Илхан. Сәләм. Хәтәр бейеһең. Ҡасан бейей башланың? Мин беренсе классан балалар сәнғәт мәктәбенә йөрөй башланым.
Минең әсәем Баймак районы Буранбай авылыннан. Буранбайҙарҙың бейеүсе, йырсы, ҡурайсы икәнен бөтә республика белә. Минең әсәйем бейеүсе булараҡ миңә ярҙам итә. Һин байыҡта ла ҡатнаштың. Шул турала һөйләп кит әле. Быйыл байыҡ телевизион конкурсында мин өмөт номинацияһында еңеүсе булдым. Мин Ирәндек бөркөтө бейеүен башҡарҙым. Һине мәктәптә шашка уйыны оҫтаһы тип тә беләләр. Мин үткән ҡалала шашка буйынса ярышта 1-нче урын алдым. Республика ярышында ла призлы урындар алам. Рәхмәт, Илһам. Һеҙгә лә рәхмәт. Ангизә, сәләм. Сәләм. Һинең ҡул эштәреңде нисәнсе тапҡыр һаҡланып ҡарайым? Бында оҫталыҡҡа кемдән өйрәндең? Мәктәптә хеҙмәт дәресендә күп белем алабыҙ. Балалар ижады үҙәгендә Хушабикә тигән берекмәһенә йөрөйөм. Өйҙә әсәйем менән бәйләйбеҙ, тегәбеҙ, үрәбеҙ. Минең әсәйем ҡул эштәре оҫтаһы. Хәҙер магазинда инде нимә генә юҡ, йәнен теләгәнендә алып була. Һатып алыу еңелерәк түгелме? Уны шулай ҙа ул. Тик үҙ ҡулынан эшләгән әйбер күңелгә рәхәтлек бирә. Аҡсам үҙеңдең кеҫәңдә ҡала. Туғандарыма бүләк итеп тә бирәм. Кешеләр һатып алалар, заказдар ҙа бирәләр. Һин 7-нче класта уҡыйһың. Киләсәккә ниндәй умниәттәрең бар? Ҡайҙа, кемгә барырға, әле белмәйем әле. Ләкин хәҙерге умниәтем ул оҫталыҡты арттырыу, яңы материалдар менән эшләргә өйрәнеү. Рәхмәт, Әгизә, ҡулыңдан һөйөн. Һеҙгә лә рәхмәт. 1-нче мәктәп яңылыҡтары менән тапшырыуыбыҙҙың аҙағына ла килеп еттек. Арғымаҡ тапшырыуын ҡараусы дуҫтар, һеҙгә иҫәнлек һаулыҡ, уҡыуығыҙҙа уңыштар теләп хушлашабыҙ. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ!